May sa pamadayaw iti Pilipinas ni First Lady Imelda Remedios Visitación Romuáldez Marcos a marka tinagduduma nga institusyon pagnumnumaran ita dagiti Pilipino. Iti panagkasangay na itaabulan iso ti simbolo ti beauty and brains iti tay akti politika ken intablado. Sublian tayo ti pakasaritaan ti birthday celebrant babaan ken Anjel Pengosro. July 2, 1929, ti panakayanak ni Imelda Remedios Visitación Romuáldez Marcos, may isa kadagiti mabigbig ka na impluensya a babae iti pakasaritaan ti Pilipinas, iti dekada 60 agingga 90. Naipasngay ijay Manila. Timmakder ni Imelda Marcos manipod iti nanumo a pangrugyan, agingga ang nagbalin a First Lady of the Philippines, manipod 1965 agingga 1986. Nga daan iti nalatak nga akem iti gobyerno, diplomasya, kultura, ken nasyonal a panagduras. Sakbay asimrek iti politika, nagunod ni Imelda ti Miss Manila iti 1953. Idi 1954, inkalaysan ni President Ferdinand E. Marcos ang nagbalin ang may kasangapulo a presidente ti Pagilian. Idi nagtugaw ni President Ferdinand E. Marcos idi 1965, binaliwan ni Imelda ti tradisyonal nga akem ti First Lady, babaen iti panakipasot na kadagiti kang runaan a pagrebengan iti panagturay ken serbisyo publiko. Kung First Lady ka pala, ang mga tao bago pumunta sa presidente, pumupunta sa akin kung meron silang problema, mas akala nila mas madaling kausapin ako, which was correct. Kasi tumatalab ka agad ang puso ko sa puso ko kasi ulila ako, I was only 7 years old, kaya I know what it is to be deprived. Iti 2 a dekada, ni Imelda Marcos ket nagtakem iti nagduduma a pwesto iti gobyerno, kas iti gobernador ti Metro Manila ken Minister of Human Settlement. Isukat nagbalin ang maysa kadagiti kaduan nga aktibo iti politika nga umuna a babae iti pakasaritaan ti Pilipinas. Anang idaulo kadagiti ganwat iti urban planning, housing, panang taripato ti salunat, turismo ken panagduras ti kultura. Iti domestic affairs, nagbalin ni Imelda Marcos ang maysa kadagiti kalatakan nga international a panakabagiti Pilipinas. Babaen kadagiti adu a diplomatiko a misyon ken nakisarita kadagiti dadaulo ti estado iti intero a lubong. Timulong anang papigsa iti diplomatiko a relasyon. Ti panagreget na ket nakagunod iti international nga atensyon ken nabigbig kas Asia's best known first ladies idi lasod ti 1970 ken 1980. Kalpasan ti 2 a dekada a panangidaulo da iti Pagilian, nagpatingga ti administrasyon ni Marcos idi pimanaw ti pamilya ije Hawaii, kalpasan ti EDSA People Power Revolution idi February 25, 1986. Pimusay ni Marcos Sr. ije Hawaii idi Setyembre 1989, ken nagsubli ni Imelda ditoy Pagilian idi 1991. Nagtaray ni Imelda a presidente ti Pagilian idi 1992 ngem saan ang nagbaligi. Idi 1995 nabutusan isuna kas panakabagi ti Leyte. Idi 1998 nagtaray manen para iti kinapresidente ngem simmardeng tapno suportaran na ni Joseph Estrada. To save the Filipino people from the ultimate injustice of a possible bloody election, I, Imelda Romuáldez Marcos, now withdraw from the presidential race on May 11, 1998. Idi 2010, nagtaray akas panakabagi ti maikadwa a distrito ti Ilocos Norte, anang sukat iti anak na ani Bongbong ang nagkandidato a senador. Idi 2018, nangipila iti kandidatura na para iti gobernador ti Ilocos Norte, anang sukat iti balasang na ani Aimee ang nagkandidato a senador. Agarop may sa asiglo kalpasan ti panakayanak na, agtultuloy ti panangiparagta ni Imelda Marcos, iti nagduduma a panang matmat kadagiti Pilipino. Laglagi pun dagiti mang supsuporta ken kuana gapo iti panangikampanya na iti arte, panangipasdek na kadagiti dadakkel nga ospital, panangitandudo na iti infrastruktura, ken panangidoras na iti diplomasya a kultura ti Pilipinas. Bayat ti panang markati nasyon iti anibersaryo ti panakayanak na,
Agtalin naed ni Imelda Marcos amay sa apigura ang makita pay laeng ti impluensya na kadagiti institusyon ti kultura, sentro ti medisina, infrastruktura ken nagtultuloy a saritaan may papan iti pakasaritaan, panangituray ken kinasyasino ti pagilian. Happy 97th birthday, First Lady Imelda Romuáldez Marcos. Kanayon alaglagipon, pasama kidi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim, Pengosro.